¿Y esto, camarada? Chulada. Chingazo. Al putazo. Grítale. Pancho. Pelón. Simón, buena rola esa, cara. ¿Ah? Dile algo, a ver si se despierta. Estaban los tomatitos Muy contentitos cuando llegó el verdugo a hacer los jugos. No les gusta la muerte, dicen a coro. Sí, mejor con decoro con los productos del fuerte. Una foto.